Pasaha may nang pasaha ma. Mana? Pasaha. Daong nomma. Jadi sahama hita tu akapanadayon nagohiate. Nahuli. Jepok kami ma onom. Onom. Jaka humangi. Onom. Hasahatan perjulu raja nami pasatamu ma ulos pasamot. Nama jalo opu pertemuan si tanggang boru malau. Mau lihat ma kapasahat tu mata di bata. Nunga tutung takas tu mulai dinamar khoriu dinding satu patwa hata marfusi mangoparpar marhata sinamot satu nepas pasutu hatta diurian nebediai ya nak kota disope emang raja rodo hami songon parokamuna inang jadi ne dua ni burunami cepet dodohonan nami ngatung masai gudang pasapanya Tuhan tak pastori di Uriata Santa Gabriel nakin. Kalau saya do pengeduan nami, masih tapi dua main na perasaran si borok. Horas mamu dalam mertua di Batama na mangarorot. Di mata nami. Baik mamang godak saur mau tua mau libulungi. Aso pasatami uros Samot. pasamoton pasamot na uli pasok na rin kan. Satabi amang musik. Ulos pasamot. Pasamot. Pasamoton, ulos mauli si gajang rapuon. Pasahatok kumatuho la sila sapon. Pasahatok kumatuho ito pinaribon. Bagi doa Tuhan, marhite-hite ulos pasamoton. Ang diam lagi masih baca horas orang.